Oras ma dihita di Madagoton Arion tanggal 1 Agustus tahun 2026. Kujahahom majo dihita bohal partot dion nani guriton ni opui eporus Dr. Justin Siobing nahinan di dok songonon. Lehon madihami sadarion hangoluan siap ari. Ahama alusini debata disi. Sajumolo ma lului hangu harajau ni debata dohot hati koranna dungi tabahonon nama sudi akka odeng tuhamu. Tersurat di Matius 6 ayat 10 dohotulu. Molo sikop diahu sadarion hangoluan siapari soadong dope angko tu marsugut ikon ulahakku marsugut manangyakon pangiduanon. Jadi sikop ma diahu nang marsugut songoni ganup ari asal porsea ahu. Lan hala Kristen nalilian marhoi-hoi madok hurak porsea dope au di panarihon di debata di parbalajoakku. Jadi alani ima ubahen nasai holsoan nasida pasari-sari pardangolanna. Yang ko taringot tuha porsiao di Kristus dohot di pakokop nai dang hurangan ninna nasida. Hape apala di sido gumodang hurangan nasida. Yang ko haporsiaon namarujahan holat tu panarihon ni debata dihangu dua siapari haporsiaon namet-met doi tardok ninna Tuan Luther. Jadi mologari haporsiaon sisongoni sojupang disada halak lambehama pabahenanna marhaporsiao tu debata jala porsea sarihononna hangolian ni toddina. Amen.